Ekkan suru gorongor. Hobor no pang hi hom. Hene homo hobor no pangor. Jai hok, hodat ejong. Protiti manujor ba protiti ekkan je poribesh, proti poribeshor ekko olode chitro thai. Se chitrobot hoito goru thei paron, madot hoito goru suri paron, hoito ugurendi gaj thei pare, hoito se hurendi school thei pare, ba school-o hurendi football tutbolor mat, hara helibar mat thei pare, ba gajo ugurendi pek tek uribak. Just ekkan chitror hoda hongotte. Normally, ekko chitror hoda. Te ei chitrobo amare ekkan jinis ingit de. Se poribessanor obosthan amare dege de, ingit de. Se poribessan hondokken gom ole gom, harap ole harap, siyanor ingitto de. Ajei sobi sob somoi olode ekkan sanketik jinis amare trigger gore ba angul dege de. Te ei chitrobo ugure nirbhor gurinei manuj balokkani jinis ham goron. Eyani ugure manuj nana bhabe ham goron, ebong ki bohut theory-o negeliyon. Jemon, mui ekku hon chitrobor hoda hom, ama muror hoda, muror chitrobor hoda hom. Ama murobo henjan, ei ama murobo muro dok, onurbor, literally urbor, hintu metaphoric orthe onurbor oi jeyegoi. Te ei je sobiun amare hi de, ekkan psychological ekkan insight de ei sobiune. Ei sobiune tar parsho protikriya, tar hure haje je, mane ei sobibo bidire joto psychology age siyani amare ingit de, ekkan message de, te hiju ekkan bojebar sai. Te ei sobibo ugure nirbhor gurinei manujor chal cholon, jibon japon, tar nana ta jibon japono loge ja jorito, siyani milinei ek dhoronor gothon oi hi, ami hoi rajniti ba politics. Te ami rajniti loge bekkune jorito. Ami siyani hoi ba no hoi bekkune jorito. Karon buyeran ek hittenittun, buyeran ek side-ottun bele bekkuno hiyet pore hi, bekkuno hiyendi bej jai buyeran. Tar mane ami ekoi buyerot agi. Tar mane ami er ongso, ami mani ba no mani. Ami bektigoto bhabe ba directly ba indirectly ami bekkun asole politics-or loge ami jorito. Te ei poribechchano ugure je umulli je mui chitrobo hoyong, se chitrobo ugure ekkan idea gurinei se rajnitik chitroan jonmo de. Jemon Russiar rajnitik chitroan hondokken, tarar hi hom, tarar chitroan jehetu dangor, ebong tarar hitte communism tara gothon gojjon, communism hitte tara idu sobcheye bej, begottun bej karjokori. Karon tarar sarbobhoumor subidatte, emonki bekkunor ole unified guri ek loge thebar je ekkan iya subida, sei karone tara communism jinissan taratte suit gore, taratte gom oi. Aro ekkan hitte karon oi, tarar je poribesh, sob somoi olode ekkan boiri poribesh, gom poribesh noi, thanda, mane tigi batte jene je tottun olode community-r je ekkan sharing age, bagabagi tar sharing age, jinis age, e siyan dorkar. E siyanor mullobodor karone tara communist. Muloto tara sei communist-or jinissan tara, tarar significance-an siddur. Senotte tarar community-r proti tarar significance-an bej age henelai tara siganore duri loyon ba suji loyon. Te ekkuno ama hilo poribessan se, ama muror poribessan hon dokken? Ama hilot do hono tenga no jorman. Ama hilot ja age olode muro muri, bui, uju uju manujjon. Te ei manuchchune jibon jabon hene guri dak, hene agettun dhuri hene guri ecchon, ei daily ham guri guri, daily hi hom, allo saj ba fosol tosol pholenei ai mot hoda. Te sidu jehetu tengabo no jorme, te esara amar jinissan hon dokken, ami jehetu remote, mane duro duri jagat thei, iyot ekkan ghor, undi aro ekkan ghor. Amattun doctor nei, haspatal nei, tenga siyot utpadon noi. Tenga utpadon oide onno machine-ot. Amar se machine-an nei. Amar je machine-an age siyan olode ami, amar bui age, ami fosol phule, ei siyan amar machine. Tar mane amar ei iyot tigi thebar picchendi, bekkune gome dale tigi thebar picchendi ekkan jinis ingit gore, siyan olode hi? Tor mor je ekkan bhagabagitar jinis elo. Bhagabagitar jinis thele ekkan gom oi hi? Bekkune gome dale hei dei suli paron. Jemon ekkan udahoron dung, ekkan durjog olo, gurnijor olo, gurnijor onei bekkuno ghor mane uri gelogoi. Banga banga gorib manuj, ene do bek bage gorib manuj, sal tal uri gelogoi. Te ekko manuj hudu thebak, di ekkan ghorot asroy lolon. Ola thelakkoi. Te ikkunu se porobotti hi obo? Te manuchchunor do gorani thik gora poribo, banga banga bade thebo no ole. Bei je bekkunor jokke bol didi guribak, ei bei ecche ama goran tuli, amare bol dogi. Tiyen gorle jadi sej obo. Te tar helli toma iyan guribong. Ei dikke guri ecche iyan, helli ta iyan, ar tar helli o ta iyan. Ikke gotte gotte hokkon tule gor. Te bei amar ei je baji thebar picchendi ba ikkunu jehetu survival je, jehetu ekkan proshno raise oye, te sekke sehetu amar ei jinissan ei bujana dorkar. Ei chitrobur je ekkan perspective age, ingit der, je chitrobo ingit der, siyan amattun bujana joruri. Ei siyan bujinei tar pore te ami jibon jabon hondokke guri guribong, mane next life, next life bolte mui ja hongor siyan olode ami se poroborti jibonan hene lead guribong. Tar porendi iyan olode main structure. Ei structure-o porendi amar activity hi obo sekkene ami set guri paribonge ekmatro. Ei poribessan no bucche guri ami sulile ami ikkunu jekken hoi soi obostat agi, mane hono organize noi, sidikken bade ami sulibong. Te edikke guri ami judi ei jegan perspective-an judi bujide oi, amattun uccho oi ai. Te mui aro ekkan udahoron mor madat icche, siyan olode hi, mui gorot gele mon harap oi. Hitte harap oi? Iya, 7, 8-ot, 9, 10-ot potte potte pon drop out. Hitte drop out? Ei loge je tenga poije jorito. Tenga poije loge tor control, tore control gorodon. Tore iyot khomota hub jorito. Control and domination. Ei diyan je predominantly iyot tight age. Te ei manuj, ei guroun hitte juri jeyondoi? Ek, iskulot gom sikka no oi. Ditiyoto, tarottun tenga poije nei, sele private puri no paron. Te private adamot do jotesto porimane, mane at least ekka ekku porasona guriye manuj agon. Ami judi iyonore bei mone guri de oi, ei amar chitrobo poriborton guribatte sele, ei beigunore amattun bei ijebe baba poribo. Te tarare judi ami ekka bol no dide oi, mui tare ekka ringi sang na. Tare ekka te jiyani no pare mui ekka tare siyani dege dung na. Siyani dege dine te develop o na, te develop oi ai. Ei madit do ebo. Ei ekoi madit ei ai. Ei hoda batta hoi ai ek somoy ami porendi bekkune gome jibon jabon hadebong. Hoda do obar olode siyan. Hintu ami do siyan se otte no guri. Iyot jodio hiju jinis aro age, manujor tenga dorkar age. Hintu etto porimane ikko manujottun, ikko manujore hi hom, bohirbhuto guri ragene rage. Ikko tar subidattun. Te manujor do jormogoto odhikar olode subida pana. Tui, mui je subida pang, arekko manujo se subidan pebar tar joggota age. Hintu manujjune ei subidan hitte no pan? Ei subidan manye hari lon, ei karone no pan. Te hajei amattun ei jinissan buja poribo. Muiyo manuj, teyo manuj. Mui jiddur prapti age, taro siddur prapti age. Bekkune milimije ade at dhurinei ekkan gom jibon jabon hadinei poroborti generation, poroborti generation jidukku ebak, tara jeno amattun bej ekkan dol jibon lead guri paron para. Siyan olode manob jibonor prothom, mane ek nombor jinissan. E ugure ar ei manob jibon ba manobotar puro manob itihasor siyan olode ekmatro hoda. Next generation-ore ami hene unnoti guri dibong. Oye thum gorong.